de YouTube, soy Mr. Feromonas y en el capítulo de hoy hablaremos sobre... Shall we begin? Sí, esos dudosos sonidos que vienen justamente cuando menos lo esperamos. Cuando estamos con los suegros. ¿Cómo está, joven? Muy bien. O cuando nuestra pareja, novia o polola, aún no lo es. Marcelina, quería decirte... Sí. Si quieres ser mi... Estúpido. Buscando trabajo. Señor Feromonas, su currículum me parece interesante. Dígame una cosa. Tome asiento. ¡Cochino de mierda! También hay algunos ruidos que parecen serlo, pero no lo son. Cuando estamos en el colegio, en la universidad, en clases, y hacemos esto. No fue eso. No, fue la silla. Sentándonos en el living de la casa de tu pareja, novia o polola. Sí, mi amor, yo lo espero. Oh, compartiendo con tus amigos. También hay sonidos que salen de nuestra boca, pero claramente no son palabras. Cuando estamos nerviosos, amigos, quería decirles a todos que yo... Cuando tomamos bebidas gaseosas. ¿Quién quiere bailar conmigo? Los bostezos. Son esos que están prohibidos en el teatro, en la televisión y en cualquier actividad con público. Porque se contagian. Bien, amigos, en este momento que están todos... Están todos muy pendientes. Dale like o me gusta ahora mismo si es que te contagia ese bostezo. El estornudo. Ese que llega justo cuando tienes tu nariz más cargada. Y se chorrea. A ver usted. Sí, usted, señor Feromonas. Léame su trabajo. Profesora, Perdón. Ese sí es vergonzoso. Muy vergonzoso. Este otro sonido del cuerpo da justo cuando están todos callados y hace frío. A ver, jóvenes, silencio, que estamos en prueba. Otro sonido molesto del cuerpo es el de los dientes o la boca. No ese así, que no sé hacerlo, pero también da nervios. Porque este es más cochino que nervioso. Bueno. Otro sonido que no sé qué tan desagradable sea cuando lo hace uno, pero sí que da nervios, y este sí da nervios cuando lo hace otro. ¡Ya! Cuando nos sonamos la nariz, siempre queremos que esto sea lo más silencioso posible, pero generalmente no se puede. Ya, espérame. Me voy a sonar Me voy a sonar la nariz. Bueno, amigos, y para finalizar les contaré que el próximo video será nuestro 10º video. Y para celebrar que a esa altura ya creo contar con 40.000 reproducciones que ustedes mismos han hecho en este canal. Para eso y para que nos conozcamos un poco más,
el próximo video será solamente de preguntas de ustedes. Estas preguntas ustedes las pueden hacer a través de Twitter con el hashtag Mr. Feromonas Dime. Ahí estaba apareciendo. Entonces, gato, Mr. Feromonas Dime, ustedes me hacen la pregunta y ese video puede durar, porque como vamos a celebrar y es el 10º video, puede durar 2 minutos o puede durar 20 horas. No sé si YouTube me deje hacer un video de 20 horas, pero contestaré a todas sus preguntas, por más extrañas que sean, graciosas, enredadas, lo que sea. Muchas gracias. Otra cosa que también voy a hacer es saludar por orden de reproducciones que me ha dado el mismo YouTube a todos los países que han reproducido mis videos y que gracias a ellos en el próximo video cumpliremos 40.000 reproducciones. 40.000 es mucho. 40.000 personas que han visto, o 20.000 que han visto 2 veces. Bueno, no soy muy bueno con las matemáticas, pero es mucha gente. Y voy a saludar a todos los países, los tengo anotados porque son muchos y no me los sé todos de memoria, pero los principales los que más ven mis videos son México, saludos a ustedes. Colombia, saludos. Argentina, saludos a ustedes. Perú, saludos. Venezuela, saludos para ustedes. Ecuador, también España, saludos para ustedes dos. Saludos para Costa Rica, saludos para Guatemala, saludos para Uruguay, saludos para Paraguay, saludos para El Salvador, saludos para Bolivia, saludos para República Dominicana, saludos para Panamá, saludos para Nicaragua, saludos para Puerto Rico, saludos para Brasil, Italia, Alemania, Marruecos, Holanda, Estados Unidos y la sorpresa. No sé por qué tengo tantas visitas de este país, pero para mí es una sorpresa. Saludos para Turquía. A lo mejor en Turquía soy como Brad Pitt y no lo sé. A lo mejor allá soy muy guapo o muy gracioso. Así que si es así, contáctense conmigo, señores de Turquía. Espero que les haya gustado este 9º capítulo. Por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Si te gustó, dame un puño con un gordo encima. Comparte este video en las redes sociales, en Facebook, Twitter y en todas las otras redes sociales que tú conozcas y yo no. Suscríbete a este canal, así sabrás el momento exacto en que subimos un nuevo video. Todos los jueves. O los viernes. También puedes hacer tus comentarios acá abajo. O puedes agregarme, no sé, a Facebook. O puedes hacerlo también en Twitter. Ahí se hacen las preguntas para el próximo video. La música de este video es gentileza de... Y nos vemos en un próximo capítulo. Saludos con feromonas a todos.